Cic gornel gynta'r gêm i'r tîm cartra. George Hughes yn ei chwipio hi mewn. Bale yn tasgu allan yn y gyfle fan hyn i Jordan Davies. Oedd yn cam sefyll na, oedd wir o Jamie Cumming ddim yn cam sefyll. A'r tîm cartra ar y blaen. Jamie Cumming yn rhwydo. Fae Colwyn 1, Penybont dim, 5 munud ar y cloc. Naid fel eog gan James Kroll, dyma Clayton Green. Owen. Heibio i Aaron Williams, Bale at yr ochr bellan edrych am Kroll! O, na chi, gol! O, am gol gampus gan yr ymwelwyr. Symudiad tîm o'r safon ucha. A 2 funud ar ôl i Fae Colwyn fynd ar y blaen, mae'n gyfartal. Fae Colwyn 1, Penybont 1. Mae yna dafliad hir yn dod o fan hyn gan Aaron Williams. I gaeth o gyfle i godi'r Bale yn ôl i mewn i'r cwrt mewn y dawi. Mi oedd y Venables yn ôl yn cynorthwyo yn yr amddiffyn disgyn i Cumming unwaith eto! A Salford! Mae'n bwrw glaw yma, a mae'n glawio goliau. 8 munud ar y cloc, a mae Fae Colwyn yn ôl ar y blaen. Hill, a'r tafliad i Fae Colwyn, Little a tho dan hwnna. A mae yna bwysan fan hyn, Jordan Davies. O, Jordan Davies! Ni gyrraeddodd y Bale yn gynt na Owen o smonach yn y cefn gan yr ymwelwyr. Y Bale yng nghefn y rwyd i ymestyn mantais Fae Colwyn. Deiron Edwards yn twtio yng nghanol cae at Matty Hill. Y Bale edrych am Jordan Davies. Davies i fyny'n denu, mae'n tasgu allan at Aaron Williams. Mae Davies yn ôl yn y canol. Mae Robles yna hefyd. Mae yna 3-4 ochr iwyr. Fae Colwyn yn disgwyl gan i Williams. Williams at yr ochr bella! Mae'n ei gefn y rwyd. A mae Jordan Davies yna unwaith eto. Ac efo llai na hanner awr wedi chwarae. Mae'n 4 i Fae Colwyn. A fatha nhw byth wedi breuddwydio'r ddechrau'r gêm y byddai fel hyn. Efo llai na hanner awr o'r gêm di chwarae. Nôl gan Miles Davies. Venables yn ei gadael hi. I dreuli. Yr ergyd gan Clayton Green. Am arbediad gan Alex Brown. Owen a'r tafliad i'r ymwelwyr i fewn gan Mark Little a'r cyffyrddiad ar Bale i gefn y rwyd. Mi arosodd y Bale yn y llaid a Miles Davies fanteisiodd. Da ni wedi chwarae 2 funud a hanner dros y 45. Mae hwnna newid y sgwrs yn yr ystafell newid ar yr egwyl. Matthews a'r cliriad. Ford. Mi adlamodd hi'n anffydus iddo fo. Dilyn ildio'r meddiant Aaron Williams. Mae camgymeriad yn y cefn a Jordan Davies. Davies! Jordan Davies! Welwch chi ddim gol well. Y penwythnos yma, hat-trick i Jordan Davies. 7 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Miles Davies a'r tafliad. Mae'n rhydd yn erbyn y trawst. Yn erbyn y trawst gan James Kroll. Cyfle eiraid i'r ymwelwyr daro nôl. Mae Nathan Wood, da ni fewn i 3 munud sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn y 90. Ddim am meiad lle mae'r triffwynt yn mynd. Nos a 3 gol i Penybont. Owen Pritchard. Penybont dal i bwyso chwarae teg iddyn nhw. A'r peniad i gefn y rwyd oes wir. Mae yna gol gysur. Johan Phillips sydd i chael ei. I'w gwneud ti'n 5-2. Da ni wedi chwarae 3 hwnt i'r 3 munud sy'n cael ei ganiatáu gan Mr Owen. Pritchard unwaith eto. Owen Pritchard os ergyd oes mae. Na, mae yna wiriad i gefn y rwyd. A mae yna bedwaredd i Penybont. A dwi'n credu mae Johan Phillips gafodd y cyffyrddiad olan fanna eto hefyd. Fae Colwyn 5, Penybont 4.